El Parque de la Rana se inicia desde la Torre Lucía. Es un pequeño parque que toma su nombre de la rana que se utilizaba para el popular juego convertida en fuente. En él se alza el monumento a los caídos que fue rededicado a los caídos en todas las guerras. Cuenta con juegos infantiles, un pensil emparrado y casetas revestidas de piedra que sirven para mantener el sistema de riego y algunos aperos de jardinería. El Parque de San Antón, por su ubicación en este barrio, está dedicado al poeta José María Gabriel y Galán. Consta de dos partes. En la primera, que acabamos de nombrar, podemos ver la estatua del poeta y la fuente rosa, llamada así por la piedra que la recubre. La segunda está presidida por una escultura homenaje a don Calixto Payán y Vargas, marqués de la Constancia y fundador del Colegio de Niños Huérfanos de San Calixto. El Parque de la Coronación recibe su nombre porque fue en esta explanada donde se realizó la coronación canónica de la Virgen del Puerto. Su interior alberga diferentes terrazas, varias pistas deportivas, juegos infantiles, y una réplica en metal de la patrona de la ciudad, la Virgen del Puerto. Cuenta también con una zona de gimnasia para personas mayores. Estos tres parques, alguno de ellos más bien jardín, se encuentran casi juntos, a los pies del acueducto y muy cerca del Parque de los Pinos que vimos en otro reportaje. Junto a estos parques o jardines y al otro lado del acueducto, todavía subsiste uno de los parques infantiles para la educación vial y urbana que quedan en España. Quizás sea uno de los más antiguos, junto con el ya desaparecido del Parque de la Alamedilla de Salamanca.